kita asini roha madihamu do dame nasian de batamata do nasian anak Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas madi ita salugna hatani di batadi ita imana tersurah di Markus video 10 ayat 46 1 ayat 52 songonom mahatani di batang. Dungi di pongo tina sida mahuta Jeriko jadi ruar ma ibana sian Jeriko rapu sisianna dohot halak na torop adong mahud disi di pinggon di dalani sahalak si panehene nama pitung si Bartimeus anak ni si Timeus. Jadi dung dibigi ibana Yesus nasian Nasareti do hape dibuka ma majuhon Yesus anak ni si Daud asi maroham ni daang. Lando mamicang ibana asa sipnian alai lam digugu do majuhon ali anak ni si Daud asi maroham diang. Jadi sulum ma Yesus didok ma ju hamu ma ibana gabi di ju ma nama pitungi didok ma maduk ibana pos maroham hehe mahom di ju do. Jadi hatok ma ibana hehe lah madapotu Yesus las tading do anggo fulusna. Iba kulingi Yesus ma ibana aha dipangin rohan si benok kutuhong. Jadi didok nama pitungi ma tu ibana guru nami neng marnida manian mataku dungi do Yesus matibana lah mau dipangulu hapor siamido jala mamitro marnida mamatana laos dihutoma Yesus di sidalanan nai ido sahana di hamudo nga saha porsiaon di bagasan Yesus Kristus adorang so pinaheba-heba turpukon adong ma sada barita namar donga poda di sada luat sada bawa adong namar sahit renge jala namar sahit langka do sahiton nunga pola lubi hurang 10 tahun bawon namar sahiti alai porsia di ibana jala dido ibana do nang pe penyakit tol langka nang pe dokter langka nabui mangubation jala gudang ngadok ima sahiton sahit narenge sahit na jarang alai porsia doang inna ibana malum do sahiton ninna mar rupane alai merdala matiki di sadatiki adong ma rombongan ni akka kesehatan laho na yang maben penyuluhan tu sadaluan ape dinalau porhaton nasida terdampar ma hopal nasida di sada inganan nama sailungun ape ia tempat na terdamparon ima di hutani bawa namar sahit narengi alna terdampar nasida di bering maholan sada do jabu di sini ima jabu ni namar sahit narengi on masuk mana sida di jakom mado keluarga saduna do rombongan ni akka para medis nakaringan ni hape di ida adong sada dokter ma di dok ma namar hua amat tahun murum ninna nungamar sahit lubi hurang 10 tahun namang dokter namin sahina nunga gudang madok dang binoto ala langka do ninna sahiton dungi Roma amat tado teri di bajono bah sahiton salah satu sahit na hutimu kadon jara odo na naing seminar hon nami tu sada luat na asing asa sudah maboto bahwa penyakit langka doon ninna marupani alani idok do terima tuba di majunin na dili mauba dili nang panorangyon ternyata toho matutu ia penyakit langka ni bawa namar sahidi holat dokteri rumah boto jala malumma sahidna di hamok kadongan saha porsiaon di bagasan Yesus Kristus hobar tusido ganuk jolma pasti dong adong pakirimon na
adong panatapan na, adong sihol ni rohana di perdalanan ni ngulunan. Boy do hala marsahi nong liling magkirim do ibana sa malum. Boy do ibana magkirim asa dapotan akapar karejuan nung ngaliling dang kareju. Magkirim di mamon, magkirim di jabatan, magkirim di jodoh, magkirim nang diakka ngulu para konon nang di karir. Ima sudi ganu jolma do adong pakilalaan di bagasa pagkiriman. Lansido taidan di bagasa 30 tahun ima si Bartimeus nama pitung nasian luat Jericho. Jala di bagasan 30 tahun ia si Bartimeuson ima dakolan nama pitung alailas do doulon na manehene di pinggir ni dalani lako mangalului ngulunang. Nunga martau tahun ibana ulon na ulau manehene alani pator berkebutuhan khusus ima nakeng ala mapitung. Ala dang adong nagabi mengabati ibana nang dingolusigan obare. Nama saya menarik taida di bagasa turpuko dung dibigi si Bartimeus mamulus Jesus sen Nazaret pitor jujuru ibana. Lapatan na itor di juju ni ibanai pola no dido ibana Jesus anak ni si David asima roham dia. Saya dipadok songoni alai gudang no halak mamicang pitor gudang ko kana toropi madok si maho ay dang getu sioi dipicang do ibana alai lam dipicang ibana lam dipicang na toropi lam dipagugu ibana do suara nama juun Jesus anak ni si David asima roham diami dung dibigi Jesus suarai didok ma tunatoro bidok tu sisiani juma ibana dung ini juma jala Roma si Bartimeus maddapoton Jesus jongjong ma ibana jala ditinggal khomma pahianna dungi sigok ma ibana marsinggang maddapoton Jesus dungi di suku-suku ni Jesus aha si patu pau kuto apa yang kamu minta daripadaku? Nina Jesus matu si Bartimeus. Na menarik dakkepeng di pangido. Alay na menarik Bartimeus madog. Bui aunian marnidan. Las ido teida di bagasan trupukon Jesus na madog lahomaho hapor siyamido paluahku. Malum buima marnida. Tuhan menyempurnakan parnidan. Tuhan pamalum parnidan nabuta nama pitung saleningon. Porsia ibana Jesus anak ni si David asima roham diami ido jujui jalaido pos diroani si Bartimeus. Alani dia makadong saha porsiaon adong piga-piga nama saya arga taida sian ngoluni si Bartimeuson nagabisada ima panidangin ni hapor syautan. Na parjulu na naintay dari ayat 47. Di ayat 47 dang olosip ibana tidak mau diam. Lapatan nah berengot tadi si holan di boto imana olah dibigi ibana Jesus nang roh terteida dong si Bartimeus na luar biasa itu tergerak namar lapatan doi dung dibigi ibana Jesus halak Nasareti itu dimulai ibana do maddo Jesus anak ni si Daud asima roham di kami Yesus anak Daud kasihanlah kami. Jangan diam ido nanaing idota. Jangan takut unang ganggu roham. Harus bertindak. Harus berseru.
kun mula-ulaun ikut juju di nadi begini ibana taringo tu Yesus itorodo pejuni dang nadi ide mana alai songon nadi Rom 10 ayat 10 itu itu sian nama nangi hodo roh haporsyam di panangi honon ni ibana dia kabarita di nama nangi hon barita taringo tu Yesus itu mapeni ibana tidak mau diam. Lapatan na sudidu hita menghadapi akar persoalan, menghadapi kesulitan. Alai neng dohonon ni terpukul domar hiti si Bartimeus. Jangan kita diam saja. Dan janganlah kita hanya menunggu saja. Alai di ikildo kita harus bertindak. Kita harus mengikuti. Kita harus datang. Kita harus ada aktif kepada Yesus. Dan dengan doa tangiang jujur berseru ido nganai nota bahwa orang percaya itu tidak mau diam dalam sebuah kemulut tapi harus bertindak dan yakin percaya roh tu Yesus Kristus iman apa jun. Napa dua pun sikap nama saya arga sian si Bartimeus ima ayat 42 dan terpengaruh Tuhatan ijolma tidak terpengaruh satu kata pun kepada orang-orang yang mau menyatakan bagi dirinya diam. Udah lu halak napa ingot di mana? Bahkan ditegori banan. Tapi dia tidak diam. Bahkan dia lebih hebat lagi merguguh suarana. Pola do dido iman lang guguh. Sampai pola 2 hari di mana Yesus anak ni si Daud. Hahulungi asima roham dihami. Bui do halak mundur bui do halak gali mularong na mamicang mularong na pengotong bui do halak tong gabi hilang semangat alai berengot si Bartimeus mengapa kita tidak perlu mempengaruhi kenapa kita tidak perlu terpengaruh oleh kata-kata orang itu berengot Aduh, berengota di si iman nulakon ni si Bartimeus. Karena itu Bartimeus percaya bahwa Tuhan tidak terbatas dalam oleh situasi dan keadaan. Itu porsi si Bartimeus. Bartimeus porsi di mana Tuhan ini memiliki 1001 cara untuk dapat menolong manusia, menolong kita. Bartimeus percaya bahwa waktu Tuhanlah waktu yang terbaik dan kesempatan itu tidak terulang lagi. Kesempatan itu dia pakai untuk iman akan roh. Gabi mendapat Yesus iman luar biasa. Alanya kita terpengaruh dia kata di jolma nang pero nama di patah hata kita beragam. Alanya kita harus tetap maju tidak terpengaruh oleh kata-kata orang. Napa tuluh nama seergana tidak sian si Bartimeus ima ayat 46 dan meila tidak malu. Dung dibigi Yesus nang roh mamulus yang di hutan atau Jeriko nah luar ibana rap doa kasisian na doa kana toropi bah itu na noki berengotang dang meila ibana dang rendah diri ibana odo nama bemol halak maju meila sikap rendah diri gabi buidui abai kita lemdo siapa seorang meila ibana pugus meila ibana roa meila mani marupani sikap-sikap akan meila do abai kita lemdo siana kapal seorang dangolo betu marga meila seorang mobil niba mar motor niba meila seorang diba meila karijo niba seorang meila pugus iba salah satu na arga situ tu dai si Bartimeus imat sikap yang pantang menyerah. Alani sikap pangalaku na solo menyerah, na solo meila. Itu sada iman na setaguari kendaraan yang akan membawa kita kepada dia mewasuk mujizat. Sikap pantang menyerah membuat kita menada habal kau di batang. Bartimeus tidak malu posisi apapun statusnya sehingga ia menerima kehidupan yang kekal. Namanya dia makadong saha Persia di samping ni terputong
di pengi itu kita ima porsia di Tuhan Yesus Kristus. Molo nunga porsia hita di Tuhan Yesus Kristus. Taha porsia hita diuk do di bagasatanya ta. Songon nanduk ni Yohanes 15 ayat pitui. Molo miak kamu di bagasan ahu jala molo atak kimen di bagi kamu pangido hamuma na pinangido di rohamne jupak kamu dui. Ido nama bain sada panadayon na arga sian si Bartimius maka porsia itu Yesus jala manangihon suara ni Yesus nangpe mabidung secara fisik alai di ide ibana do Tuhani markide hapor serna marsia jarma ita sian si Bartimius asa taida wasun di bata di bagasan mulutna amin mau lihat madiho kali Tuhan di bata markide hatam nabadi amin.